Somdagu Sandi, Mangi Nungjabi Uri. Abetoy Magi Panglani Haina, Amakan Bahukre. Abetoy Rohiki Maramda, Nanglibong Sangang Singa Dunadi, Makoyanigi Marakta, Yanadaba Malay Habisi, Manalaina Kankre. Aduna Chansasi, Mangan Pamdre. Yamna Tuna Betoybo, Mana Bukta Hodabaya de Haina Kankre. Gusenso, Magirum de Sopadoda, Nokmi Pamli. Makunda Pariba Fonadu, Tamna Tami. Magi Mang the Ladiba, Table Aduda. Adugi Matung, Makut Anina Tapang Opada, Crostona Duna Pulaga, Masado, Yamna relax in a pami, Sopa to the Nataduna. Jinbalda no Fetona, Matom Taise. Maibukam Queen, Pina Kuptuna Tamdino. Ojiti, Rohikimo Motoso, Manaloina Kanjaridana. Mana Rohito, Yamin Tiring Madam Sedo, a planch out the bed. Mana dum na laying ay TANGJABI Magirum with Hongadu, Tamna Hangdor Bagi, Makol Direclami. Gusensu Makola do Taraduna, Adumag, Nokmi Tauna, Tunglum the Fating Togli. Magi Mamai Biama, Jawi Tondo, Makoda Jaga, Chapot Kahapa, Triama Paiduna, Tongjina Leutuna Lerami. Gusensu Pada Pamlambadagi, Tamna Hogatuna. Ima, I has the wider, a Chabukar Jab the Nairi, Aduna, come to Janim of Howdry. Jawito Nokmi Dona Jangsili, Gusengi Manakta. Aduga Gusen Pamliba, Sopadugi Nakal the Famtaduna, Makuna Pairakpa, Triedo, Table to the Tamki. Gusensu Sopadoda, Amuk Pamte. Jawito Majanupado and Silagduna, Hanglaklami. Ichabu, Kaikata Wearage, Nokmi Mikatauraga, Numaina Lermisibo. Gusen Nokfitawi, Makut Oye Jangna, Lumangi Masamdo, Pulapugatlaga. Sumakalama Kalinima. Mio Bako say, Wadana de Leveramdre. Iswana Mipum Kudimaki, Nungai Serok Mumdi, Lunetanam Lamali. Adu Boba, Ima de Garita we are a ghetto, Mayexin Hayumi. Gusani Kairaduna, Mamai do Kajing and Taki. Adugatapna Kumlaklami. I'm in love. Jawbiton my tongue that, Nokmita Raklami, Machanupada, Nusini. Hayo. Nabi Machadabu, Kanano, Karilam Dagino, Nanga come down the Kangaribano. Gusen Makut Aniduna, Magi Pagan the Tamduna, Makut Yetki Kudombiga, Kuyagana, Tan Tabaka Waitona, Tamnakum Laklami. Aquagoles the Punataminabo, Imana Binima. Attain to be mango manati, Yamna top topi. Mabu, Tamisana no Sirima. Jawbiton Machagi Makokta, Tamna Tabiduna. Hekpuklakpadagi ningba thongjaraktraba aigi jani handaki matang sidadi ijana khanjaba ningjabado loina thongbo oyuko imana thamoy ni lomda ichagi kokdana thabiduna borbirabani ichagi ningjaba singdu loina thongbo oyuko gusan mamai tamne no khaduna mamada nungsina yenglaga nofetawna khomi oima aigi ningjaba se loina thongjarake Abetoy the sorry when Haiduna, Rohita, Wahima Pau Bide, Maming Pau Bide. Rohitsu, Abetoy Matoda, Walanga Mata Haibangam Jade, Hanagi Rohito, Oiram Labade, Abetoy Namanganda, Panawara was sounding Baleragaso, Abetoy Miku Kudingi, Enoita Radabani. Adobo Jagoriba, Rohita City, Abetoy Bukarakara, Kiba Horagli. Abetoy Saukraga, Mangondo Oina, Wahogani Haina, Kan Bahuragli. Aduna Mahujukti, Abetoy Sawado, Pata Badari. Abetoy Warariba Dusu, Manapahan Badari. Matang Numiki, Numidang Ramni. Benudu, Mapinana Setuna, Yumdu the Gitoratuna, Quater Adam de Laklami. Get Lom the Chatpa, Lambela Sangbadu, Hekyorabaga, Rohina Getagi, Junglakbadu, Benuni Hek Urure. Makut Ani Dusu, Kaujamu Mampairi, Rohito. Rohitna Geto, Makong Kajik Ilagang Silami. Aduga Mamaido, Padele Torakbaga, Manas Ure. Benuna get lom tamna, Toraklibadu. Rohit Masado, Kajikautak Jabagum Tawi. Mamai look Taduna, Makong Tabli Tangduna Junglaclami. Benusu, Rohit Kimatauda, Nokmino Mitauj. Makang Haning Daba, Tabakama, Rohina Taurure Heba, Matauduna, Ataka Ponere. Rohitna Magi Mapa Hekyorapada, Benuna Tabla Nakoraklami. Toiba Rohit Benugi Mangda, Jalibadu Chaplepi. Aduga Mamaido, Tamna Kaduna, Maso, Panjali Tap Nakum Laklami. Tuyaginine,
Benu Rohitki makhut anida pairiba khawjawduda yenglaga Nangbu kadai chalurino aduga nangna pairiduna kari-karino Rohit mana pairiba khawduda yengi aduga amu Benuda fat yenglaga nokta yadagum dandida nokfatawna khumlaklami Kainone aigise injang mana masing ngakdani aido spring season gi ateno khara chage dawa mana masing chabase hakchang yam phabani khangbra aduna ni so mana masing toina chaw Benu noklaga ya thoibedi kyanon thona takreda Rohit to ikai minoka matawna mamaida mungnon thaki yengoi nine se ngasi dinner party amale hotel sangaida horen pung 8 mukti tarabiye anti singa phajana leminaramuko aduga bethoidusu phajana loinabiyo kari tawribanu khangde masu ngarang na handagi walang kai ngangang de tawriba akhoida leibasi nungaitre haribra khangdi Rohit to mama isusu gana khumlaklami adu nupido sono chubani khangbra madi dumaina adum tawbani kasung natragana hekta sawbani kasung natragana adum ikai khangmani magi mood swings to akhoina go control tawbu ngamba nateda hoi hoi nang su jango nine su salo khige ko hoi nine Benu so gelom le chatkhre Rohit so makhum gangam thangduna yumlom de changlakle kitchen de changlakduna dining table apako duda thami mana pairakpa khawani du aduga thonglomda masa pulap laisinduna hekta urau tharau taraklami Auntie tabro auntie living room romdagi auntie ama tahada jansalai aduga kitchen gi thongjinduna leptuna hanglaklami thoiba kaidorage Rohit to makhuna mana dining table da lairiba khawani du thinduna asise aina leiraine dinner do yam phajana semna betawsiko makhal gi injang semdoini loina saw to bayar awara balera so adum hairoi ngonda anti do dining table da lairiba khawani du yengi aduga mo Rohita ngachana na yengi ngasi sibu kai legene thoiba nangi na mana basing lakada balai bro natraga nanga khangnaba nupido yumsida puraktoiro Rohito makhuna mana table da thamlaga makhuna mana makhang medli aduga michiu kai watawna nomi hanglaklami aigi nupi laktaw lei kaina ka khalironte anti du sunoklaga kitchen da chanlaklami aduga khawk singdu amumam ta hangduna manungda yawriba pochai singdu lakthoi nangna samaina ka thawrakpase yam thajadeni aduna lakadaba midusu yamna special oiba mi ka mandro aigi punsida lakwa mi khaise loina special oida even anti phawa special oirini engondadi anti do khang manungda yawriba khamina sinba khara lauthoktuna table da thami aduga khawdu rega mada amuk thamlaga nongmi hanglaklami ai sibu yamna special oibrane minu oi haramuktada adu ante dinner do prepare tawba hawroko aiso aigi room da changaga dress and change tawroki aduga muthoraki hoi anti semba hawramlagi Rohit to kari no mana thokpa khara nganglamlaga kitchen dagi thorakle aduga lobby room da lakduna staircase to karaklaga hallway du da laklami Rohit amagi room gi thongdu hangge haina doorknob to heklaibaga magi tungda thong hangdokpagi makhol ama taraklami Rohit makhutna doorknob to paina mamai khajik laiduna yengthorakpada ure abethoina mamai suksukna magi room gi thongjinduna leplaga mangonda sawna yenglaga leplibadu Rohit matilamuktan kudyo thai aduga doorknob pairiba makhuttu tamna thadoktuna masa pulap abethoirom do ansili aduga mamai do lukthai aduga khonjal ka do khajik tapthana kawraklami abethoi khomde hojiksu pairapni yengli Rohit to amo mamai khajik nongkhatuna matha sana hairaklami nangi mongse aisu kai haidunu khangdreda aina lan wada haibaloidri abethoi do fatlai thoktuna makhum gangam thangduna hallway do chatki aduga stair do kumki Rohit sungak chanana mikop khari yeng hauri abethoi ne chatkhiba adu Rohit sorama sangna hondoklaga magi room gi thongdo hanglaga manungda changlakle phamung machiduda git phamthai makong yan thaduna aduga mamituna ayengba amada taranga made yengduna matomta amo murum soli
Kayno haibnida mai mongse aibu mana saunaba kai thabaka tawkhige aina ngasi khoidau sauningdana ba thoi extension ngasi adidi abethoi mutum ka hairido abethoi gi sakho mana oni huji matom ta mo ngang budawna momon tawrai pakku bakjari abethoi gi sakhom kan tanjadoda bedside table da leiriba magi phone do ringking laklami Rahit mamai leiduni engthokloi makhoto lamtuna lawi phone do screen do da Nathan calling haina lerami Rahit phone do fat receive tawraga nakong da thami aduga phamlambadagi hogatli aduga hangat handa phamung mang do da chatpi sane kai lerage nang free already akhoida law Justin riding so lakdoini oh ai dunga sidi pharak da doi male yumda homecoming party ama taksindana Mabani so hayeng wina lao haikro chak chara ama chase my treat homecoming hairse ai su lakbo ya doiro namai doi kai khangdraga na hekla ke sulo Nathan da noklaga ado ga ne na oise phare mabani so hayeng wina lao haikrage soidi soina gumsi ko hoi okay thame Minutes karagi matong Rohito magi room dagi thorak duna kitchen da kumlakle aduga dining chair amada phamduna anti singdoda order kana tawri si thongo si hap kanu haina boss amana magi manai masal singda order pibago ave thoiso makha denga hekti kumlaklami adubu kitchen da changlamde study room wai kai wai tawba room doda mana pamjaba lairi khara lawduna amuka khre magi room da Pung amamuki matong laimana dining table manakti leptuna Rohitna hairaklami Thoiba yaradre yengo nangna haiba singdo akhoina loina semlabani Rohit so dining chair amada phamna mana thaklamba banana milk to table machi do da thami aduga dining table do da yengi table do ma pik thali achapot chana thaknaba mathelo koi mayamna adubu Rohit ki mafam dadi apen banaidre Table do ama pik thala phauba yamna yamdaba gum khali mathelo koi mayam do chicken mutton pork beef fish curry Chinese food Italian food amadi Latin American gi chungja phauba yaure Rohit mikup khara table do masin bathung ni yengi adugi matung leimada amu fat yengduna yamna commanding oiba khonjalda hairuklami asisi kona khiro chak thum makha chatho Vietnamese food chung semu Wado hairaga table machi de leiriba banana milk to amuk lauduna store da chingna anti singde yengi leimasu mami tamna oisinduna sora masang no handoi aduga mamai tamna leithokduna gas stove to amuk thagatli anti singdu su loina warabani Rohit kiningai inabu hanabada minutes kharagi matong kitchen gi thongjilom dagi khonjalamana hairaklami anti ngasi se celebration amalei Wado haiba loisinba ngamdre Rohitna kitchen da dining chair amada famlaga leiramba aduda ngapu phawbane bethoidu Rohit simaram leitana kitchen da changbiba midanate adubu ngasidi yamna thajadana kitchen da phamduna leirami abethoi Rohita pairab yenglaga Oh nangsu kitchen da leirami boira kai thabak leige nangna sida leirami se Rohit so mamai da falai tokduna yengi abethoi ge wangang doda khoidau khajik sauning labani Konjal khara wangkhatuna khumlaklami Oi sise akhogi yumni khangbra aduna aina lening borum da leigani kusi noigi gusan dudi mupunsi gi kitchen gi thabam daga tawramoina yam kesinna bani khangbro adu ngangdo masak duna marola ma yung amom hek malduna aduga ko akhoidine kitchen gi thaba kaisu mayam to boi jabado khangaba ave thoiso moli khumlaklami adu maina mingonda yamna thabong ngangano Nanga maga yengnabada mane hena yam thina phakre madi kyan su dai mingonda respect tawbaso yam hai nangde ngang macha dawna adum leidudi wada haram laga ave thoido proof changlai refrigerator leiriba domda aduga fridge hangduna manungdagi drinks ama lawduna fridge ki thongdu amuk thingjeli Rohit wangangde ave thoida mamit kharap tawna yengi ave thoina mangonda warobadagi hendokduna ma khek umangmaktada Mabuna hanthana nganglaga gusanbuna wangna thangatbadudadi yamna khamran phaurakle kalaku sahurakle
Avethoi drinks to yom ani ahom gut gut thakchilaga drinks to amu makung phumjin anti sing na tawriba thabak to da amuk yengi anti ngasi se kana lagani hairake celebration gumba leibro anti amana besindagi patra amada ising yana khumlaklami thoibana dinner party masini haye adugi fridge da leiba chana thaknaba mayam duni adagi thoibana ngasai lerku mayam duga tawragane makhal gi chana ba semodana semi bani bema Rohit so banana milk straw do makona sana duna mong hada tamna khumlaklami aina larak mayam hairaga simple dagi halakbagi party masilini nangna du deng sinbi aide Avethoi Rohita pairap yenglamlaga makhong tabli thangduna kitchen gi thongjilom da chatki phari kaino du de nangsu namana ba singa party da fajan tawro ai soi gi room dagi mapanda kam da thokjarar horene party loiraga oina dinner jajaragi Avethoi ne Rohit ki mapa heglan ge tawbaga Rohit na dining chair phamna Avethoi gi makhutto tapyan duna pharaklami Avethoi chalibadu chableptuna mongoi phalai thoraklaga Rohit ta ngachana ne yengi kaino nang toisina thadokse Rohit Avethoi gi makhutto thadokte mami tuna Avethoi dadi yengba ngamda koilei aduga lali hairaklami kaino adubro Avethoi ko aina dinner semido ibani gini asengba Avethoi di hanagi kharangakli do ki mathakta amuka hena ngakre mami to khajik lakthokna Rohit yengi Rohit so Avethoi gi khudang pari budu thadokte makhutna maduna so ngaksamna nali ikai bai kai wai Rohit Avethoi da mami tagup pangduna ado party se ibani gini haba Avethoi thangnaba mikopta mami to mathakto angkhatuna sorama khangun hodoklaga what's all this bullshit asengbani aya wada haiba phagwa loijri magi makhut pairakliba Rohit ki makhuda do Avethoi na fatkan thatli aduga sau tawna hairaklami aingonda flirt tawrkono khangbra atei nupi singda chaga tawda yarsuna aingonda diyar laira jarasu ijat amada hingba minaise asi hairamdona phetawramlaga prabhab thoki kitchen dagi Rohit nate kitchen da leiriba anti mayam dusu yauna ngakchana na yengduna lehawi Avethoi gi matawdo Avethoi gi mood swings to Rohit kyan mangladuna tingak lehawi matumda wakhal da sukhali koino sinupisibo aina monda kari langkhraga habanida